Naalakkersuisut siulittaasuata tallimanngormat Inatsisartut ataatsimiinnerat ammaanersiorlugu oqalugiaataa ullumi Inatsisartuni oqaluuserineqarpoq. Maannakkullu suleqaterput Pipaluk Høegh toqqaannartumik Nuutoqqami Sissiukkamiittoq attaveqarfigaarput. Pipaluk, ullumi oqallinnermi suna annerusumik eqqartorneqarpammi taava? Tassa ullumikkut imaattoq ataatsinut aallartipput imaattoq oqallillutik, taava arfineq-qaangeraa aatsaat tassa naammassillutik. Akitsiutit ilaatigut eqqartorneqarput tassa sapaatip-akunnera una ingerlanerani partiinit assigiinngitsuneersut tassa Inatsisartuni ilaasortat akerliullutik imaattoq akitsuutinut oqariartuuteqaqattaarput. Kisianni aamma tassa Atassutikkut ullumikkut taavaat akileraarutit qaffannissaat orniginartinnerullugu ukua akitsuutit soorlu neqinut imaattoq qaffaassutigineqartut taakkua peerlugit. Taava naatsorsuutigisinnaarput. Taava siullermik. Aap. Taava siullermik massakkut tassa una sapaatip-akunnera oqallisaasimaqisoq akitsuutit imaattoq tassa isornartorsiorneqangaatsiarsimaqisut pillugit ilanngutassiaq takulaassavarput ullumi tassa aamma oqaluuserigamikkit. Tassa massakkut Nuutoqqamiippugut, maanili nikorfaqatigaara Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen. Ullumi ulapissimaqaatit. Naalakkersuisut siulittaasuatut tallimanngormat oqalugiaat pillugu ullumikkut imaattoq oqallittoqarpoq. Oqallinneq ullumikkut qanoq isumaqarfigiviuk? Tassa oqallinneq imartuuvoq, partiit oqariartuutaat assigiinngitsut tusarnaarujoorpagut, Naalakkersuisullu tassa tusarnaarpagut, aamma soorunami tamakkuninnga assigiinngitsunik siunnerfitsinnut tunngatillugu nalilersuissuugut, qanoruna tulluarsarsinnaagigut assigiinngitsut partiit oqaaseqaataannut tunngatillugu. Suunukua iluutigisinnaagigut, taavalu suunukua arlaatigut aamma inerisaqqinneqarsinnaanissaat taanna aamma ujartuiffigisariaqaripput. Aamma uani malunnarpoq partiit suleqatigiinnermi oqariartuutaat taanna annertupilussuuvoq. Immikkut sammisamik maluginiagaqarpit? Tassa assigiinngitsuupput tassani sammisat aamma utoqqarnut tunngasut, meeqqanut tunngasut, mittarfinnut tunngasut. Tassa Naalakkersuisut siulittaasuata oqalugiaatiga tallimanngormat oqaatigineqartut taakkua assigiinngitsut sammineqarput. Akitsuutit pissakinnernik eqquinerunissaat isornartorsiuineqarpoq maani oqallinnermi. Taamatut isornartorsiuineq kinguneqartinneqassava? Ila uani massakkut akitsuunermut tunngatillugu Naalakkersuisut saqqummiunikuupput, taava Inatsisartut tamakku assigiinngitsut oqallisigissavaat. Aamma partiit ataasiakkaat naaperitussaminnut tunngatillugu aamma ujartueqataassapput. Taannalu qilanaarivarput Naalakkersuisuninngaanniit. Qujanarujussuaq massakkut peqataasinnaagavit. Ilissilu.